Sin quella fotografia va marau tschiens gadas. Dretg miu tat Florentin, dasperas jau Giachen. Dus frars che sesen sin baun. Datti aunc baun a Surrein? Clar che ei aunc cheu. Zwar buc original, mo in semegliont. Empustiets sesevan in sper l'auter, en strei habitavan in sper l'auter e sin santeris ein i setrai in sper l'auter. Jau Giachen ed il tat Florentin. Quella pintga historia dal baun da Pustget. Quel sto da bauns a lur historias. Jau vi saver dapli e perquei mond jeu tra il Grischun ad encurir bauns e da seser sin quels. Al baun. Veis vus il sentiment trovi lu aunc il baun ni quel vargaus? Na, però stuvain batter al banc, nö Edith? Mo schon, incinà che festa. Ai. Così poi discuorrer di pa concentrar insomma, no? Ai, ai. Schi di bellas sairas chodas da sta magara fin bod las desch a discuorrer. Quintar sü ün pa burlas e da quai. Ma minchatant cu chi dess as esters qui e schi es alura temp trid, no? Schon? I viagi, sì, sì. A blers dumandan adüna schi po far amo la fotografia. Alura sai, non podess fotografar, ma bester nessna, no? Ah, qui vesen che vus seis il baun. Ai, qui forse pels jasters. Qua blers, non ci fotografeschan. Ai, ai. Ah, schi dessan per mincha fotografia in franc avess avunda. Schon, c'è da co Viola? Il baun ei en sesez enzatgei sco avon casa, ei aunc privat, tuttina aviert al public cun in'invitaziun ch'eu savess vegnir sperasvi. Quai es veramaing alch ch'eu non ha mai stübgià, possa sezzer giò sün ün banc. Passa speravi, sezzer là. Quai schi dess inchün o schi nun es inchün. Aber quei buc vies baun? Na, quist nun es meis banc. Qua basta be star. Meis banc es là via. Ma quella a sulai, là nu possa star. E lura po ella simmain vegnir ei quei camin ch'ins sa ir cheu a star ni. Schi, quai nun es ingün nö da dumandar, possa sezzer giò sün banc. Es cler chi's po sezzer qui a causa chi t'es uossa sumbriva e davo sezzain vi pro mai cur chi d'he via sumbriva. Eu craj chi nu dovress pü. Güsta quel banc là, quel passan magara autos gronds e stiran davent. Quel è bod ben pes. Ed uschea sarà fat. Sì. Also Eu pens chi nu dovress pü blers bancs, be per per da bsögn da star. Da star. Ma per la decoraziun es Sì, quai fuss bain puchà schi gnissan davent. Al tipic baun engiadinès ei il van porta. El ei vegnius ord in mir che sparteva las duas entradas, quella da habitar e quella pli bassa dal nuegl. Quei baun para, quel nun es uschè vegl, so? Na, quist es uossa trais ans dal 2014 vains fat nouv, perche d'eira tuot ruino dal trafic, sfessas aint il mür, perche co d'eira ün crap chi tunavan adüna aint culs camiuns. Quist mür d'eira, ma quist es uossa tuot nouv. E vain spigliò tuot pü inaint, perche chi co gniva fin ora co. Ai, ai. Ei. Ei schon stretg. Sì, sì. E gniva fin ora co e co d'eira quist crap che gniva sü autoscheia e ora co. E alura tunavan adüna aint ils camiuns e co vezzla ch'ella es uossa ultimamaing darcheu tuno aint ün. In baun san improvisar relativ spert. Ti sto simplamain vegnir a distanza davent dil terren. In certs loghens eri forsa in mir che marava oz neu, allura vevan da metter mai da l'autra vart aunc ina buora ne far l'auter zatgei a metter si sull'aissa chi deva in baun improvisau schi duvrava. Colgà eri ema in de blier che avon casa. Certins da quels improvisai han teniu pli ditg che bauns fabricai moderns ni aschia. Al baun sco mobilia ei in tema aunc oz al di. Students da design a Maiavilla sefatschentan cul baun. Qui cumainza segnada cun üna pitschna retschercha, che es veramaing ün baunchin. Se vezza, es tscherchan cha dai schon, cha nun es amo mai gnü fat. Els han simplamaing a disposiziun resas a motor e post. Cun quest tolan es far banchins. Nus vein in best da dus meters sin circa 50 centimeters diameter. Allura lein nus en sesez fagein nus treis aissas grossas, fetg grossas da diesch centimeters. Aschia cheu, allura vein cheu mo pli aunc quei quei cugn, quella schwarta che nus vein rumien, che nus tergien daven. Quellas treis aissas duvrein nus lu per nies baun. Nus duvrein quella aissa pil pil sez da seser, quella che duvrein quella pilada, quella duvrein pil l'aissa dil dies, la rucca-leni. E cheu fagein ils dus peis oder quella. Tot senza ferradira e senza cola. Sti vesas che dalla vart vegn nus gat quella quella schrega dalla plonta. Lu sas ti culs peis in enavos e lu has ti buca disturba nuot. A quella una schrega che lu fetg bequem, ni? Sche sesa lu scheu. Alla l'altezia vegn se ponderau che ti sas far quei cheu. Che è fetg cumadeivel. Sche fineu vesi aschia. A Sent dat in baun che tuts enconuschen. Al banc da plaz amiez il vitg nua ch'ils umens stevan a plaz. Atgnamein eis el dapi varga diesch onns buc pli cheu, pervei d'ina dispeta. Jeu s'entaupel cun Aita Zanetti ch'ei presidenta dalla societad d'util public. Veramaing lessan tuots cha'l banc füss quia. Id es simplamaing ün pa üna üna cuntaisa cha na less uossa entrar plünavant tanter tanter differents partits, sia quella posta o o cul cumün in a l'ur. Ma veramaing lessan tuots cha'l banc füss qua. Per in'occurrenza sei reussiu ad ella d'organisar il baun sil plaz, aber mo per in'jamna. Uossa mettain alura da-scher veramaing ingio ch'el nu tocca, ma ja, quai es uossa uschea. Tgei als, als da Sent lu detg quei han puspei viu cheu il baun? Id es stat interessant ch'el mancheva craja na nana na n'haja ussa mai do dit dad inchün, ma cur ch'el d'eira darcheu quia, schi sun d'eiran las reacziuns propa positivas, chi han dit: «Ah, il banc da plaz es darcheu sün plaz.» Vegn metter enavos? Jeu gido. Schi, ma laina? Ha? Jeu gido. Provai, ma ella sa schon arrivar, ne? Non ha ingüna idea. Quel na vol, ma quel è sul gru. Sas, nu sta involver el. Cunter. Oh, io sto seser sil baun. El es forsa ün cumpogn quiet. El nu fa blera canera al banc, ma el es adüna quia. Ün pain forsa chüra dovra'l, ma eu pens cha'l banc es ün pain ün spejel da nossa società. No discurrin da communicaziun, i vain pleds, lunghezzas per dir cha no discurrin ün cun l'oter. I forsa a zezeriò sco no dus sün banc e discutar, fess eir il serv e vess ün'otra qualità. La spranza cha n'ha amo adüna ch'ün di volvaina darcheu il banc, la fess alura be a savair. Dunna Aita smina un buc ch'el ha muentau zatgei en caussa banc da plaz. Quei ei il zatgei tradiziunal dil baun da spitgar da schar vargar il temps. Sch'in ponderescha en sesez, ein ils bauns enzatgei intermediar denter zatgei, denter ina lavur a l'autra lavur, denter ina occupaziun a l'autra occupaziun. Ils bauns savessen dir cun ina metafora bunamein sch'in patratga dalla funcziun, quei ei lavur, a buca lavur, quei ei sco in stand-by. Insomma, alura gnüda adüna ora cur che va liber mia abitaziun da vacanzas, alura sun gnüda ora co, ster uschè e zieva gniva sü liet, guardava guardavan la schinentscha, las chesas veglias e zieva giavan e dumandavan e alura fittò vi engia bger bgeras votas be uscheia. Ah, cheu che vegnevan al discuors. Also lu beun da fatschenta. Schi, discuors direct a me d'eira pü senza d'eira pü bel. Perche quist internet è avert alura zieva eir cumanzò a fer cul cun quel ed es ingün contact persunel. E co vo a livrer tuot uscheia. Per las abitaziuns d'eira quai bun uscheia e rest nun è alura uschgliö nun è fat ingüns affers ora co. Ah na, ah na. Oters nun è fat ingüns. Jau sesel sin in baun modern, in baun ch'jau numnass in baun artificial. A quai che è artificial tar quei baun ei che quel ei simplamain zaneua ella contrada. Quei in baun da far ina pausa, ne in baun che jeu sai per exempel guder la contrada. Quei ei buc bauns tradiziunals. Ils bauns tradiziunals, lez eran usitadamein zaneu ch'in habitava, havevan tut in'autra funcziun. Ils bauns funcziunals tradiziunals, quels han mai drizzai en ina certa vesta. Quels ein drizzai pil diever. Quels bauns ein magari en situaziuns nunpusseivlas. Quel cheu ei en in bien liug ed ha d'immediat en egl. Forsa ei pervei da sia colur. Ecco, e mit desi che il Ning, der Ning ist mein Nachbar rechts, hä? Der hat gesagt, wo die rote Bank da ist, hat er gesagt, Giovanni, das ist ein Kack, deine rote Bank. Ein Kack, hat er gesagt. Jetzt nicht gefallen. Aber ich habe gesagt, rot ist sie und rot bleibt sie. Ja. Die sieht ja ganz neu aus. Ja, ich habe sie zweimal habe ich schon mal pinselt. Ja. Und jetzt, Anche qualche volta di più, mi sa. Und Sì, jetzt, Pitturata. Sì. Visto gli strati che abbiamo trovato sotto, mi sa che erano 20 anche. Ecco, und zuletzt, das war etwa vor 3 Jahren, gewesen, hat er mir abtelefoniert im Tessin und sagt, no, no, a ta pitturi la banca perché l'è brutta. La sa che no, ma no, si era bella dispelata, dice no, tocca la mia, tocca la mia. Si era rovinata la pittura, allora saliamo sempre con gli amici e così abbiamo detto dobbiamo assolutamente fare qualcosa per migliorarla un po', perché non può rimanere così. Als ich nach einem Monat bin ich auch raufgekommen. Es war eine Überraschung, als ich dort hier runterkomme mit dem Auto und sage, da lì la mia panca, la cambia colore. L'è tutta bella, l'è tutta bella. Und jetzt habe ich Freude, Sie haben Freude und alle Leute, die, wenn ich da bin, che sempre compagnia. Sì. Che sa cicara. Propi in bi beun ad in ch'ins vesa immediat. Quei han era auters encurschiu e vuliu trer a nez. Lezza historia muoss jeu pli tard. La gruppa da quist banchin qui ha laurà fich ferm eir cul uschè dit goldener Schnitt, also es han tuot las proporziuns, come dir, las grossezzas, cullas distaunzas han es tuot in relaziun ün cun tschel. Da l'ergonomia naun dal sezzer Also schi s'agütta scha üna ün easy chair oder üna üna zopla chi sa per exaimpel ad ün stüa, quellas nu sun plattischnas. Also quellas han adüna ün pa ün pitschna schräga cun eir la lena. Also qui han ün ün angel da ver 105, 110 grads più o meno. Lura hain la la üna posiziun optimala. In detagl cha han qui ponderà fich bain es C'è ün data qui in paria, cha l'aua po culer giò, cha non è per exaimpel föglias qui, chi sa po relativ bain far davent tuot la roba. Er quist la listessa lezia, ma tot il tot ün alter resultat. Cha ch'els han improva qui da far, oder improva, quai ch'els han effectiv fat es da gior cun fuormas geometricas chi nu sun uschè, chi nu sa chatta uschè in la natüra e transmüder quellas in ün product chi dess vairamaing do in la natüra. Quia Non es ningüns craufs, ningünas uattas ne nüglia, das gnü propi laurà be cun quist triangul. Qui interessant es chi sa vezza cha'l simpel nun es adüna simpel. Qui han la surfatscha da Zezerio es plütöst tradiziunala. Zezerio funcziuna. Sa poi la sura, l'es minchatant squassa la un pa in, ma quando fa nüglia. E uossa dal disegn naun, cha cha'l concept es qui es aun ün paio va cun quist concept da co chi sa disch tête à tête. Also nun ha üna direcziun. El po sezzer da quista vart qui s'ha forsa ün lai e da tschella vart s'ha forsa üna bella schnana bella vista. Meis bap dscheva adüna, ah, No vain là in banc e là, ma qui manca amo ün. Schi dess sumbriva o sulai, schi tscherchain o sulai o sumbriva, il es qua in banc, ha'l dit. E lura n'ha fat halt ün per es. Nus vevan ün gaudio, chi han fat il banc per es. Noi eran bels trais confederats. Eh? Ossa al prüm es mort quist, e lura han in Koch, lura Nickel Stupan e lura meis bap. I sun infra seis mais suna morts tuots trais e sepulits sun ün dasper tschel ent il sunteri. Quests trais vevan amo bler politica e lura d'eirna ün pa partits ün pa differents. Lura gnivna pels sbagls. Lura ed al diva chi dozan la vusch, lura riva l'üsch planin, ina sfessa e lura tadleva ün pa. Ina badeva che riviva l'üsch, lura tadleva co chi fem baruf. Questi treis tips. Sch'jeu sesel avon casa sin in baun, lu spetg jeu en sesez, schi succeda zatgei. Jeu stun cau per exempel sin laghetg, quei mument ch'jeu sun lau, ei quei sco in signal, ti savessas gnir sche ti vul. Ciao. Ciao. Quella, Fabrizio. A Schlöla, vai. Ciao, come stai? Ciao, Ciao, Va bene, allora. Ti fai più plazzi proprio. Grazie. Vai. I voce va fatta. Stata sumbriva. Mi sun quel macchina peggio. Ma Sverin era un bun poet, Nickel. Ma Sverin. I sul banc ha adüna gnü sü ün bun spruch. Chi per spass e nerdats ha simpatia, qui as chatta la dretta cumpagnia. Ma che grand, e come ün grand? I corries! Quel, quel spruchin ha adüna plaschü a mai. Ciao. Ciao. Se no pudess discuorrer, dai. Gl'auto da posta ei il motiv per la dispeta cul banc da plaz. Il banc da plaz era cul temps daventaus ina fermativa per la posta. Igl unviern spitgavan plunas turists cheu. Perquei han ils possessurs dalla casa dumandau d'allontanar il baun, silmeins igl unviern. Nicola Bardola ei scribent. El viva en tiara tudestga ed a Sent ei la casa davos il banc da plaz. Ina casa che s'auda als Bardolas dapi anorums. Es hat angefangen mit den Postbussen, die im Winter da gestoppt haben und lange da gehalten haben. Und dann haben wir gesagt, könnte man nicht in den schlimmsten Zeiten, wo wirklich wahnsinnig viel los ist, Bank wegtun und dann wieder her tun. Und das hat sich die Gemeinde überlegt, hat dann aber gefunden, nein, die Bank muss immer da bleiben und da sein und hat eine Verfügung erlassen, dass juristisch die Bank da Platz immer da ist, Jahr aus, Jahr ein. Und dann haben wir gefunden, weil sie auf unserem Grund steht, wir müssen uns wehren. Wir haben uns einen Anwalt nehmen und dann ist ziemlich schnell klar gewesen, dass die Gemeinde das nicht darf. Die haben also praktisch verloren und sind dann vielleicht aus Trotz haben sie dann die Bank den Platz weggenommen und für immer. Und das ist schade, weil der Bank der Platz ist extra für diesen Platz gemacht. Er passt genau auf den Plafond, der vor wahrscheinlich 60 Jahren auch extra für den Bank der Platz gemacht worden ist, damit er schön waagerecht ist, damit alle gut sitzen können. Und der gehört daher. Cu el ha viu ch'el baun era vi tiel begl, ha'l perquei sez mess leu el nua ch'el s'udess. Ich finde, man muss auch mit einem guten Schritt vorausgehen wieder und zeigen, wie schön der Bank der Platz an diesem Ort ist. Für Einheimische, für Touristen, aber eben nicht für Postauto AG. Für Sie als Schriftsteller wäre das gerade Stoff für einen... Ich habe schon daran gedacht, einen Roman zu schreiben, extra aus der Perspektive vom Bank der Platz. Er hat wirklich viel zu erzählen, er hört wahnsinnig viel, oder alle Leute, die darauf sitzen. Es wäre schon interessant, einmal die wechselvolle Geschichte von dem Bank der Platz in einem Roman zu schildern. Das ist mir schon ein Bedürfnis. Forsa dat in happy end pel banc da plaz. En verdad, ni almeins en in roman. Mal a finir vess l'autra historia saviu ir. Quella del baun tgietschen. Vor Jahren era chi visita dai miei soci dal Tessin und da auf dem Bänkli im Cicciarà und ich bin ganz pacific so hergelegt und sage, oh Crispus, che coi cos, es ist etwas da. Und dann habe ich etwas gespürt, habe ich gesagt, wie früher, und ich da. Und dann haben wir das Bänkli gekehrt, ist hinten dran ein kleines Briefchen mit etwas Weißem drin. Und sage ich, du, das ist nicht gut da. Da, da muss ich anrufen. Und habe am Filisur die Polizei angerufen. Ist nicht 10 Minuten gegangen, ist er da gewesen. Hat das Licht geöffnet, hat gesagt, hat Sie es angelangt? Ich sagte, nein, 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 ich habe es nur gespürt, aber angelangt habe ich es nicht. Und hat er geschmeckt und sagte, das ist Kokain, jetzt tun wir es untersuchen und wir tun Sie dann verständigen. Er hat gesagt, aber Hände weg, ich bin es nicht gewesen. Und jetzt höre ich es noch immer da, nach Jahren. Meine Kollegen, die da waren, oh, Juning, das ist ein Da provavo, eh? Questi stevan probabel er buc uras en, ne stevan buc uras en ed uras o sin quels bauns. Questi stevan in mument, allura gneva quei quella fasa da spitgar interrotta cul contact u che tgi gneva ne chi mava. Jau stun er buc ün'ura giu a spetgar che tgi vegni, ma per spitgar jau stun là, schi vegnan buc, forsa vai che trai da star in temp gitg, schi jau mondi allura.